Нохчийн грамматика 3 минотехь. Куц-дош, кхоалгӀа дакъа. Вай юьхьанца ма-аллара, куцдашо гойту дешан башхалла. Муха кхоллало куцдешнаш? Тидам бича го уьш цхьацца къамелан дакъойх кхоллалуш хилар. Масала, цхьаъ терахь дош, цхьалха куцдош, нохчи цӀердош, нохчашха куцдош, иза цӀерметтадош, оццул куцдош. Куцдешан нийса яздар. Цхьа боху дош хьалха тохарца кхолладелла куцдош хӀоьттина яздо. ЦхьамогӀа, цхьатерра, цхьажима, цхьакӀезиг. Аьлла боху дош тӀекхетарца кхолладелла куцдош дефисца яздо. ЧӀарх аьлла, хӀайтта аьлла, тап аьлла, парт аьлла. Дош карладоккхуш кхолладелла куцдош дефисца яздо. Бе-бе, дап-дипнехь, бес-бесара, дика-дика. РогӀерчу дарсехь вай йовзуьйтур ю дештӀехье, хуттург, дакъалг, айдар дош.